G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ laˇ. Hk'e te yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ suhˉ a shu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ moˍ kanˉ te paˍ taˇ laˇ ve Htu Chai htaꞈ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon maˇ. Awˬ viˉ-oˬ, ngaˬ hui teˇ yehˬ hk'aˬ hk'oˆ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ gaˬ la piˇ sheˍ. Yaˇ ngaˬ hui g'a te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le naˆ k'ai naˆ tehꞈ ve hkawˇ k'a chiˇ mvuh teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ cawˇ leh awˬ caˉ te k'ai, awˬ g'a piˇ la tuˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo maˇ g'a na sheˍ htaˇ, ngaˬ hui bon teˇ hkui lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw k'aˉ taˍ hk'awꞈ suhˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpu baˬ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. G'awˬ leh kehˬ leh ve awˬ hk'aw, a shu yawˇ nyi ma hk'a dehꞈ gu ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kehˬ leh na leuˆ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh awˬ to k'ai tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ htaˇ, Pa G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'awˬ leh hk'aw hk'aw chehˇ tcuh tuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ hpaˍ k'o awˬ jaˇ hk'aw, liꞈ hpu k'ai ngaˬ hui kanˉ cawˬ teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ leh te na k'ai tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai taˍ ve ka naˉ teˇ te nyi maˬ ceh teˇ g'aw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui piˇ a ve ka naˉ 11 te leh 11 maˬ hk'a gaˬ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui caꞈ oˇ hkui a laˇ le. Ngaˬ hui message hk'aw hkui a laˇ-oˬ, Liꞈ hpu taw hk'a peu-eˬ 11 hkawˇ, 11 taw ve htaꞈ message hk'aw hkui a laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'awˬ k'ai tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a sheh g'aw k'ai taˍ ve htaꞈ Nawˬ hui tawˇ yaw shaˍ laˇ. Nawˬ hui tawˇ hk'a yaw shaˍ laˇ. Shu shu maˇ te mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ te hk'e taw taw, teˇ g'aˇ le le yaw hpehꞈ daꞈ a k'oˆ ve k'o, maˇ heˆ a. Ngaˬ jaˇ laˇ k'o nawˬ hui htaꞈ yaw k'o, laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yawˆ yan yan ve hk'aw a shaꞈ teꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ laˇ. Sheh ve ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve le, awˬ lawn lonˉ tcuh chi hk'e te shiˍ gaˇ ve yoˬ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a shuˍ k'ai-o k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ tcuh k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te shiˍ laˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi a, teˇ kaˬ maˇ heˆ k'o teˇ kaˬ lo g'a nuˇ k'ai tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ maˇ k'ai k'o teˇ hkawˇ g'a k'ai tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Hk'a k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve teˇ hk'aˇ awˬ k'ai chehˇ ve le, shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te leh k'ai chehˇ ve le. Teˇ hkui k'o hk'aˆ ve, teˇ hkui k'o hk'aˆ k'oˆ, teˇ hkui k'o meuˇ hk'aw, teˇ hkui k'o hk'aw k'oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw ca jaˇ g'a dawˬ ve hk'aw g'a toˇ k'ai ve yoˬ mehˍ. G'a toˇ k'ai ve yoˬ. G'a toˇ k'ai ve teˇ kaˬ maˇ heˆ teˇ kaˬ toˇ k'ai ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ tcuh gaˇ ve chi, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai k'oˆ leh, oˇ tcuhˍ hk'e te gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve chi a, aˬ htoꞈ ma te le, a yiˇ uiˍ le k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpawˇ le le shaw daꞈ peuˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ hpawˇ le le shaw daꞈ peuˬ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve ceh tiˉ g'uiˇ k'ai k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Haꞈ ve k'ai ve mehˉ k'ai ve, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ceh yehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ kaꞈ yuˬ k'ai k'oˆ ve k'o, haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'a piˇ tuˬ ve maˇ cawˬ chi shu a, haꞈ ve pehnˇ ve te tawˆ la tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ cuˇ yiˍ ceh tiˉ g'aꞈ ca, cuˇ yiˍ ceh tiˉ ca yoˬ k'o, oˇ ve chi ve k'o, cuˇ yiˍ ceh tiˉ g'aꞈ ca chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ g'a k'awꞈ yehˇ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kuiˬ coˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ g'a mawˬ ve. Ngaˬ lehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hui ve ceh tiˉ te tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hui ve ceh tiˉ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hui ve ceh tiˉ chi haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve, nawˉ k'awꞈ maˍ baˇ jehˇ maˇ cawˬ. Aˬ hk'e te yaˇ tuˬ hk'aw g'aˇ le, hpu shi kaꞈ k'awꞈ loˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pawehˇ te ve teˇ k'ai cawˇ a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ pawehˇ te ve shu te teh ve teˇ g'aˇ nyi g'a nyi leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a hk'aw g'awˇ g'awˇ ve hpehꞈ la k'oˆ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ g'aˇ ca k'oˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'o liꞈ hpu ceh tiˉ g'aw, k'o liꞈ hpu ceh g'aw, k'o piˇ jaˇ k'o liꞈ hpu ceh tiˉ g'aw yoˬ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'a g'aw k'o g'a g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Shawˉ liꞈ hpu le teˇ nyi le g'a g'aw ve yoˬ. Hteˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo co g'aw leh awˬ te ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui awˬ to g'a tuˬ te law. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'aw taˍ ve chi ve awˬ, nawˬ ve G'uiˬsha chi htaꞈ g'awˇ jaˇ leh nawˬ maˇ bon kaꞈ naꞈ ha puiˉ le yoˬ. Shu nawˬ kaꞈ awˬ hk'aˬ maˇ htaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e pa taw ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha dawˇ dawˇ leh k'ai teˇ ceuˬ maˇ hk'a biˇ maˇ g'a k'oˆ ve. G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'o k'ai k'o ngaˬ hui lehˬ cawˇ ve. Teˇ tawn k'o ngaˬ hui htaꞈ g'uiˇ tcuh ve maˇ cawˬ k'ai tcuh, teˇ tawn k'o na e k'ai te k'ai, teˇ tawn k'o cuˇ yiˍ ca ve, teˇ tawn k'o yehˬ k'a shaˉ ve, teˇ tawn k'o awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ ve g'a nyi a shaˉ ve, teˇ tawn k'o hpu shi g'a ca ve, teˇ tawn k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la tuˬ ve caꞈ g'a tuˬ g'a ve, teˇ tawn k'o hpu shi g'a ca ve, teˇ tawn k'o meuꞈ caˇ ve chi ve ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha maˍ laˇ ve teˇ htaiˍ teˇ htaiˍ teˇ htaiˍ teˇ tawn peuˬ teˇ tawn maˍ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e ve laˇ, na tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. A ve teˇ hpaˍ-oˬ, uˬ kaꞈ k'awꞈ te te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh bon hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ zuhˆ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh bawˆ hawˆ tiꞈ hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ ve awˬ hk'aˇ suh htaꞈ nyi ma yeˬ ve hk'aw lo g'uiˇ k'ai ve, G'uiˬsha g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oˬ. Yawˇ lehˬ g'a hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh, biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ suhˍ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve paw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi a, miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ chi hk'a biˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ ve, bon hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ, awˬ hk'aw bon hkawˇ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ laˇ k'o, k'o htaˇ G'uiˬsha kaꞈ mawˬ daꞈ a oˬ ve leh, maˇ heˆ leh suhˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ k'ai a oˬ ve leh kaꞈ, k'awꞈ te tuˬ la ve leh ngaˬ lehˬ hpehꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve te ve awˬ hk'aw lo, awˬ htaˇ bon lawˬ ve keu te ve, zuhˆ shaˉ te ve k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ caˇ nyi k'oˆ ve hk'a lehˬ te leh G'uiˬsha caˉ taˍ ve chi ve hk'a dehꞈ a lawꞈ lawꞈ ve te maˍ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, YouTube hkawˇ, Facebook hkawˇ, online teˇ teˇ kaˬ le, chi laiˉ ceuˬ hk'aw lo k'oˆ ve shu ma ve paw hto tuˬ tuˬ htaꞈ htaꞈ k'oˆ leh, bon hkawˇ hk'a biˇ cawˬ paˇ paˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ zuhˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ hui bon yaˇ hk'a ve hk'a teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ bon lawˬ la ve hk'a teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ taˍ la ve yoˬ. Yoˬ, nawˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ hk'aˬ teˇ yanˇ hk'aˬ chi hk'aˬ ve nyiˇ naˍ riˍ awˬ hk'aˬ te hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ naˍ riˍ chi ve hk'aˬ htaˇ nawˬ loˍ ve hk'e caˉ daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ hk'aw taˇ caˉ daꞈ, awˬ moˍ hk'aw nawˬ taˇ te, awˬ moˍ kanˉ awˬ hk'aw nawˬ maˇ haꞈ yuˬ ve, bon shiˉ kanˉ shiˉ awˬ nyi taˇ nyi le nyi chi g'a hpehꞈ maˇ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nawˬ a G'uiˬsha maˇ k'oˆ. Liꞈ hpu lehˬ tawˇ k'oˆ ve, awˬ kaˍ lo ve shaˉ nawˉ chaw hk'e le, nawˬ hui bawˬ daꞈ ve teˇ pawehˇ kaꞈ taˇ cheˆ piˇ, taˇ mehˉ hk'e piˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ ve kaꞈ, hk'e pa taw ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon lawˬ shiˉ ca ve oˉ k'oˍ tuˬ ve chi htaꞈ te chehˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui a tcuh kaꞈ paˍ k'oˆ leh maˍ laˇ chehˇ ve cawˬ zuhˆ taˍ ve, ngaˬ hui a laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ ve cawˬ zuhˆ taˍ ve, รายได้ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ zuhˆ taˍ ve, hk'e k'o ngaˬ hui a cawˬ zuhˆ taˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'e le, ngaˬ hui a g'aˇ hteꞈ teˇ pawˆ a ciˉ a ciˉ a ciˉ a ciˉ hawˆ suhˍ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hpiˆ tawˇ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, venˇbaˆ hk'aw nyiˇ tiˍ hawˆ tiˍ nyiˇ pfuhˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ la puiˉ ve htaꞈ g'a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui shaˉ hk'aˇ awˬ maˇ toˇ k'ai tcuhˉ toˇ piˇ ve htaꞈ laiˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui naꞈ k'oˆ cehˬ k'oˆ ve chi ve teˇ ceuˬ, naꞈ k'oˆ cehˬ k'oˆ ve teˇ nyi ehˉ hk'a lehˬ ti pehˇ ve k'oˆ suhˍ cehˬ lonˉ co co ve a, naꞈ k'oˆ cehˬ le, naꞈ k'oˆ cehˬ. Oˇ ve chi ve awˬ tawˇ hkawˇ k'oˆ le, oˇ ve naˍ k'oˆ cehˬ oˇ ve chi ve, teˇ cehˬ hk'a leh te ve awˬ to suh cehˬ oˇ chi g'awˇ te, g'awˬ cawˬ k'ai chi suh k'o, awˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ ve awˬ shaˍ awˬ te ma pa g'awˬ cawˬ k'ai k'o laiˉ hk'awꞈ gaˬ k'o, nawˬ k'oˆ ve chaw, shaw k'oˆ beh nawˬ k'oˆ ve chi shaw yuˇ tcuhꞈ, nawˬ k'oˆ ve chi nawˬ k'oˆ cehˬ oˇ ve shaw k'oˆ mehˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o suh cehˬ oˇ teˇ cehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'awˬ hawˆ tsuhꞈ leh lawˬ k'oˍ mawˇ kaꞈ g'awˬ hawˆ tsuhꞈ leh k'o leh k'oˆ k'o, suh cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ meh g'a hpuˇ peuˬ ve laˇ. Naˍ k'oˆ cehˬ k'oˆ tsuhꞈ hawˆ tsuhꞈ sheˍ ve hk'a peu-eˬ, leh k'awꞈ te kaꞈ hk'e yoˬ. Leh k'awꞈ te k'oˆ ve, nawˬ ve mawˇ cehˬ te yaꞈ ve, nawˬ caˬ cehˬ te yaꞈ ve k'oˆ lo, nawˬ caˬ cehˬ te yaꞈ ve nawˬ iˉ shiˍ cehˬ te yaꞈ ve k'o, leh k'awꞈ cehˬ hk'a leh te taˇ ve, leh k'awꞈ cehˬ k'o g'awˬ hpoˆ k'awꞈ k'oˆ leh k'o, yawˇ ve awˬ hpaꞈ cehˬ tiˉ g'awˬ hpoˆ beh ve, oˇ cehˬ kaꞈ g'awˬ hpoˆ g'awˬ shawˆ hawˆ tsuhꞈ ve, ngaˬ hui chi beuꞈ chi nyiˇ hk'awꞈ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ te laˬ leh maˇ jaˇ ve bon maˍ shiˉ maˍ paˍ te leh, ngaˬ lehˬ shaˍ laꞈ lo ngaˬ lehˬ tcuh kaˍ paˍ ngaˬ kawˆ hpehꞈ ngaˬ a tuˬ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'o chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'o hk'e te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Te maˍ laˇ k'oˆ leh awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ leh ngaˬ hui geh awˬ laˬ laˇ k'o k'oˆ leh k'oˆ leh bon lawˬ laˇ k'o g'a kaꞈ g'a hpeꞈ ve, htuˉ hpeꞈ tuˬ ve htuˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve k'oˆ ve, venˇbaˆ hpeꞈ maˍ k'o, venˇbaˆ hpeꞈ keu a k'o htuˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve, oˇ ve geh awˬ kaꞈ k'oˆ leh g'a hpeꞈ maˍ k'o, a tuˬ cawˬ jaˇ. Laiˉ ceuˬ chi ve yawˇ hui te ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ tsuhˇ yehˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le laiˉ ceuˬ a lawˬ lawˬ te puiˉ ve laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a shaw hawˆ tsuhꞈ ve leh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ dawˇ dawˇ a te leh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ve leh, teˇ teˇ k'o chaw yaˇ hk'aˇ suh g'a yuˬ k'ai ve law k'o, shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a ve hk'e le. Cawˬ k'ai chehˇ a ve laꞈ hpaˇ hk'aw, teˇ caˬ shaˍ laꞈ te chehˇ a laˇ ve chi hpaˇ nawˬ g'a htehꞈ hk'a laˇ maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha maˇ heˆ yawˇ. G'uiˬsha kuˬ a ve teˇ g'aˇ te hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ heˆ yawˇ. Yawˇ a yoˬ maˇ lehˬ, G'uiˬsha a yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve te chehˇ a laˇ k'oˆ ve chi ve a nyi yoˬ. Teˇ kaˬ laˬ k'awꞈ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ lawn laiˉ g'aˇ ca leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ hui dawˇ law teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ meh. Nawˬ lehˬ oˇ ve a shiˍ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ laˇ, ngaˬ lehˬ oˇ ve hk'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ a ca na la shehˍ hpaˇ cawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve a maˇ yoˬ law k'o, ngaˬ teˇ tehꞈ ve kanˉ te hpaˇ htaꞈ nyi leh yoˬ. Oˇ ve G'uiˬsha awˬ bon pa hk'aw kanˉ te tuˬ yoˬ meh laˇ. Ngaˬ lehˬ sha ceˇ htaꞈ awˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e htaˇ hehꞈ awˬ lawn laiˉ g'aˇ htaꞈ nyi ma tuˬ leh yawˇ htaꞈ awˬ piˇ te ma ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a nyi ve awˬ viˉ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˍ kanˉ laiˉ ceuˬ te ve laiˉ kaˬ laˬ ve, laiˉ ceuˬ te puiˉ a, a tuˬ te puiˉ a. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ nawˬ hui bon maˇ heˆ a kaꞈ k'o, tawˇ laˇ taˍ tuˬ teˇ maˬ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ hk'aw leh hkeu a k'oˆ leh yaꞈ k'aw k'oˆ g'a ve k'oˆ cawˬ g'a ve, awˬ hk'aw a lawˬ lawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˬ k'o, awˬ hawˉ g'a yuˬ a nyi kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ceh k'oˆ g'a ve k'oˆ ve, oˇ hk'e ve kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ ve k'oˆ maˇ heˆ law. Teˇ nyi k'o yawˇ htaꞈ kehˉ leh shehˍ mawˬ maˇ te k'oˆ laˇ mawˬ. Chi ve pa taw leh ngaˬ hui lehˬ, hawˆ piˍ tsuhꞈ piˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeu baˬ htaˇ maˇ heˆ heˆ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ hpeu baˬ htaˇ, maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ hpeu baˬ htaˇ, maˇ heˆ heˆ ve kanˉ hk'a dehꞈ k'aw maˍ laˇ ve htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai. Awˬ la leh teˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai ve g'uˇ suhˍ hk'aw k'oˆ piˇ a leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a shuˍ k'oˆ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a g'a nyi a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yaw daꞈ tcuhˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ve k'oˆ laˇ ve chi ve htaꞈ nyi a leh, toˇ k'ai toˇ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ chiˇ nyi a ve, saˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ ma k'oˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ ehˉ k'oˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, hk'aˬ ve saˍ laꞈ maˇ heˆ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ, chi caˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ ngaˬ hui chiˇ nyi a leh toˇ k'ai ve yawˇ maˍ laˇ. Chi hk'e k'ai htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve k'ai ve chi awˬ maˇ piˇ-oˬ law. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw chi ve awˬ, chaw yaˇ nyi a leh k'ai maˇ g'a. Chaw yaˇ nyi a leh k'ai maˇ hpuˇ la law. Chaw yaˇ nyi a ve teˇ yanˇ, awˬ to saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'ai laˇ daꞈ k'oˆ ve, nawˬ to saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ k'ai ve teˇ yanˇ, chi kaꞈ maˇ nyi ve k'o, awˬ to chaw chi teˇ g'aˇ te laˇ ve chi teˇ kaꞈ, awˬ to ngaˬ meh nyi bawˬ jehˇ laˇ ve, maˇ k'ai gaˇ laˇ ve, bon maˇ lawˬ gaˇ lo, chi hk'e hpehꞈ ve k'o a shu hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui chaw htaꞈ laꞈ kuˬ chehˇ pa taw leh, bon hk'ai ve lehˬ shu maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ nyi a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ kaꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ kaꞈ venˇbaˆ hk'aw ha lehˬ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ kehˬ laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, yawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ lehˬ suh lo teꞈ tu la ve, chaw yaꞈ taw lawˬ ve yaꞈ ka hpuˇ hk'aˬ suh laˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ, teˇ nyi le le teˇ shawˉ le le k'ai ve teˇ yanˇ, maˇ piˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'ai ve k'o, to to leh awˬ g'aˇ hpawˇ kaꞈ k'oˆ peuˬ a htaˇ, naˆ peuˬ a maˇ leh k'o le, ngaˬ yaꞈ faˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve k'o teˇ geh chehˇ leh, ha lehˬ hk'aw cawˬ la k'oˆ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui naˆ ve awˬ maˇ te laˇ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve taˇ ve sha awˬ hk'aw gaˬ la k'oˆ leh lawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve, jaˇ tuˬ maˇ cawˬ lo k'o awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ gaˬ la chehˇ ve, teˇ pawˆ maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ laˬ k'oˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh, toˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ, hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ te laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ shiˍ yoˬ. Yaˇ lehˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw lo ve, nawˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ leh, nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, venˇbaˆ yaˇ hui laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi taw taw hk'a mvuhˇ hk'a daꞈ te leh, awˬ taˍ ve htaꞈ na hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nyi-oˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw htaꞈ chehˇ ve yaꞈ taw lawˬ lawˬ cawˬ jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ, nawˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw yawˇ te chehˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ, yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ dawˇ nyi-oˬ. Oˇ hk'e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nyi-oˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ jaˇ ve chaw chi hpaˍ htaꞈ awˬ pon yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi-oˬ. Oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'uiˬ ve cawˬ laˇ, ngaˬ hui tuꞈ ve cawˬ laˇ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ laˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ kuiˬ cawˬ laˇ, ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ kuiˬ cawˬ laˇ, ngaˬ hui te yaꞈ kuiˬ cawˬ laˇ. Oˇ ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai leh, chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ lehˬ g'aˇ maˬ awˬ hk'aw, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa maˍ piˇ ve hk'e, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui leuˉ peuˬ laˇ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha maˍ laˇ ve htaꞈ hk'e le taˇ dawˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ deˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ haꞈ ve, haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve cawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve cawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw e chi ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ ve teˇ maˬ kawehˇ jaˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ maˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ naˍ k'aw tu jaˇ k'o, jawꞈ k'ai teˇ hk'e hk'e tu piˇ a ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve to to mehˆ hpu kaꞈ maˇ daꞈ, chi hk'e maˇ te laˇ, chi hk'e maˇ te laˇ, hkuiˉ nuˬ chi hpu mehˆ g'uiˬ yaꞈ k'o, oˇ ve kaꞈ maˇ kaˇ ve hk'e, nyi ma luˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma luˬ ve awˬ pa ve jawꞈ a Yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma luˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve dawꞈ jawꞈ a ve oˇ ve htaꞈ na e na teˇ yanˇ, yawˇ beuꞈ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ pa e haꞈ leh maˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve teˇ ve cawˇ ve htaꞈ toˇ k'ai puiˉ la ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o, ha lehˬ tuˬ yawˇ ve g'uˇ suhˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ maˇ hui htaꞈ G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ hui htaꞈ G'uiˬsha deˇ maˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ hui htaꞈ G'uiˬsha teˇ ceuˬ ceuˬ a tuꞈ tuˬ naˍ tuˬ gawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le ca hpfuhˇ tcuh laˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e ve hpfuhˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ nawˬ teˇ te leh G'uiˬsha hk'aˬ maˇ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ kaꞈ ca laˇ, bon lawˬ kaꞈ chi hk'e te laˇ, bon lawˬ kaꞈ maˇ laˇ jaˇ, chi hk'e te kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ teˇ mvuhˇ miˬ htawˇ nawˬ te te baˬ ve. Oˇ hk'e ve te teˇ yanˇ awˬ hk'aw venˇ nyi hpaˍ ngaˬ hui oˇ hk'e te a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ leh meuˇ hk'aw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ hpfuhˇ nawˬ teˇ te leh mehˆ hpfuhˇ shu ve na la teˇ yanˇ, yawˇ teˇ ve awˬ hk'aw k'ai k'oˆ leh, cawˇ ve awˬ hk'aw k'ai k'oˆ leh, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw maˇ yaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ yaꞈ, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ yaꞈ, laiˉ ceuˬ teˇ ve awˬ hk'aw chaw ngaw chaw liˇ chaw hk'awꞈ chaw ngaw shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai k'oˆ leh, shu kaꞈ nyi, yawˇ kaꞈ nyi, teˇ geh awˬ bon g'a, yaˇ paˍ chi, yaˇ miˇ chi mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh ve hk'aw, awˬ leh meuˇ awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve hk'e le, maˇ maˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui duiˇ raˉ cawˬ ve, nyi ma uiˍ ve cawˬ ve, nyi ma kawehˇ ve cawˬ ve, maˇ na yuˬ ve cawˬ cawˬ ve, hteˇ ve maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha dawˬ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, a nawˬ awˬ hk'aw hpehꞈ k'oˆ leh, nehˬ k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma nuˬ hk'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha cawˬ chehˇ awˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ k'aw toˇ ve chi g'a maˇ yaꞈ maˇ piˇ hk'e tuˬ awˬ pon htaꞈ yawˇ dawˬ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui shiˍ paˍ taˇ leh awˬ g'aˇ maˇ lo hk'aw toˇ k'ai, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aw toˇ k'ai, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teh taˍ laˇ ve dawˇ sha ha lehˬ gawˇ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ hk'e hk'e maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui teˇ tawn g'aw gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca te ca maˍ laˇ ve chi maˇ ha lehˬ. Nawˬ a viˉ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve ca dawˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ caˇ chehˇ ve ca dawˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ nyi shawˍ viˉ teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ maˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ maˬ jawꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha jeˇ maˬ jawꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpehꞈ bawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ g'a hpfuhˇ leh hpfuhˇ lawˬ teˇ yanˇ, g'a tiꞈ g'a maˍ taˍ sheˍ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve htaꞈ k'ai sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o, dawˇ sha ha lehˬ gawˬ leh teˇ hk'aw awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh lo k'ai-o tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui toˇ leh g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2023 hk'aw awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ hk'aw, teˇ shiˉ teˇ ha pa awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ taˍ k'o, hk'a pa taw G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ k'ai leh a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ bon teh leh, yawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ G'uiˬsha hk'aw tawˆ la ve awˬ bon teh leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh toˇ k'ai, G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'aˇ va leh toˇ k'ai, bon tuˬ cawˬ ve, Merry Christmas te tuˬ ve, hkehˉ chaw haˉ hkehˉ chaw leh chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve, yaˇ ehˉ awˬ pon bon tuˬ ve, hpu shi ehˉ teˇ hpaˍ loˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Christmas ha pa, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui loˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e chi hk'e awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ, G'uiˬsha chi hk'e chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui gu hehˇ leh, yaꞈ k'aw G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh toˇ k'ai tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ kaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ sheˍ leh, teˇ ceuˬ tehꞈ tehꞈ ve awˬ to hk'aw, maˇ luˬ maˇ hkuiˉ puiˉ ve awˬ to hk'aw teˇ geh cawˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui toˇ k'ai leh, a shaꞈ teꞈ k'ai ve tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ geh bon shaꞈ. Hk'a hpehꞈ hk'a paˆ uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, a ma chi chi ve awˬ jaˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh, nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh htaꞈ leh toˇ k'ai puiˉ hpehꞈ ve leuˉ leh awˬ shehˍ hpaˇ leh k'oˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha, nawˬ maˇ k'oˆ lo ve tcuh yaˇ caˉ daꞈ ve hk'a uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh daꞈ ve lawˬ tehꞈ lawˬ htawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve shehˍ hpaˇ puiˉ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ shehˍ hpaˇ maˇ piˇ lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ shehˍ hpaˇ leh awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ nawˬ lawˇ heˆ lawˇ laˇ ve awˬ hk'aw shehˍ hpaˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ, nawˬ ve bon ve shiˉ kaˇ awˬ hk'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ, bon maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ leh chi hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ, nawˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw dawˇ hk'e puiˉ ve awˬ hk'aw tuˬ maˍ yawˬ laˇ shaˉ ve laˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ chi hk'a